Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Varushka Luisa. Bo ta kansá, bo ta kargá, yen preokupashon, yen doló, kosnan ta molestiá bo? Felis meinta pa bo! Awe nos teksto di meditashon ta den Mateonan 11, vèrs 28. Hesus ta bisa nos asin'akí, Tur ku ta kansá i kargá, bini serka mi, i ami lo duna boso sosiegu. Abo, bo por ta den un problema, den un situashon fèrfelu, bo no ta mira salida, bo ta keda guli guli tur doló manda abou, na dado momentu bo por eksplotá. Pero bo Tata den shelu ta bisa bo, Tur ku ta kansá i kargá, ku bo ta kargá ku yen problema, yen doló, problema na kas, na skol, na trabou, tur kaminda ku bo ta, laga nan lòs, hiba nan serka Señor, bisa Señor kiko bo ta sintiendo, Hesus, E problema aki tin mi molestiá pa años kaba. Desaugá bo mes. Manera un nubia, ora ta yen yen, e ta desaugá su mes i laga awa kai. Awa a kai den bo bida awe? Bo nubia ta yen yen, serka di eksplotá? Bai serka Hesus, pasobra ta Hesus so por komprondé nos dolónan. Hey, felis meinta pa bo, i no lubidá ku bo karganan hiba nan serka Hesus. Un dia bendishoná pa bo.